Dakle, Edine, zanima me kako si postao od normalnog profesora književnosti, jedan nenormalan profesor koji je i vodi videokonferencije i koji je stvari administrator u svojoj školi, je li tako? Koordinator IKT, dakle ti počeci me zanimaju. A ništa, jednog jutra sam se probudio i shvatio sam da će moji učenici biti pametniji vrlo brzo od mene, da neću znati o čemu govore i tih davnih prije 20-30 godina sam razmišljao kako u stvari bi trebao sam sebe educirati. A kako mene će tehnika malo interesirala, kao povjesničar umjetnosti sam s time se susreo, jednostavno počeo sam se pomalo educirati, pomalo odlaziti na radionice, tečajeve, uložio malo u samog sebe i vidio da u biti promjene koje nastaju će se dogoditi izuzetno brzo, ono što sam predviđao, nažalost ili na svu sreću se tako i događalo. I onda ono što sam pozitivno stekao, prva stvar mi je bila odmah podijeliti sa svojim kolegama u školi. Kako je to mala školica, to je vrlo lako bilo. To su ljudi odmah kojima sam radio krenuli. I tako da ta priča se poput nekog perpetuum mobila sama od sebe hranila i širila. Nastali su prve ideje kako uvući nastavnike u to, jer učenike nije problem. A ono što stalno naglašavam, učenici to je njima domaće. I iz godine u godinu je to sve više raslo. Krenulo je sa prvim webom koji sam ja pomislio kako navući nastavnika na računalo. Bojali su se toga. I onda sam stavio prve slike, slikao po školi kako nešto rade. Kad je to bilo? Koje je to prilike? 1997, 8, 9, tako negdje. I onda sam naveo ih da oni idu, tada nije bilo webova, da prvi put počnu klikati, naći tu svoju sliku na webu. I tako je malo po malo se ta priča u školi počela širiti, pomalo su ljudi prihvaćali. I onda sam shvatio da to što radim s njima mogu bi početi dijeliti. I tako je nastala ideja u stvari stvaranja prvog portala gdje bi okupio svoju struku, znači kao profesor jezika, da one školske novine što se rade, da počnemo krenuti prema elektronskim novinama, da polako u svakoj školi natjeram da se stvori redakcija koja neće biti samo novinarska, nego baš novinarska, ali u stvari web redakcija i kako bi potekao da i u drugim školama nastaju webovi, tada ih nije bilo, niko ih nije. I to je opet na neki način se uklopilo, krenulo i webovi su počeli nastajati, ja sam to vidio da to funkcionira i kad sam to predstavio na projektu u Sloveniji, kad sam bio pozvan da pokažem to, naišli sam krasne kolege u Sloveniji u medicinskoj njihovoj školi Ljubljana i pokrenuli smo projekt Znanje bez granica koji je bio u biti preteča, mali početak e-medike. A paralelno s time sam uspio dovesti Carnet u našu školu, uspjeli smo opremiti školu da smo je tehnološki napravili onda već 2005. već bila, svaka učionica imala svoj projektor, svoje računalo, uspio sam nekako izmuljati da dobijemo iz servera, napravili smo školsku mrežu što tada bilo nezamislivo, za nju sam čak dobio neku nagradu, ne neku, nego dosta važnu meni nagradu Carneta za najbolji rad te godine na Carnetovoj konferenciji, gdje smo u biti sve učionice stvorili da budu identične i svi nastavnici su mogli bez problema raditi, više nije bilo straha. Ako se razbije računalo, staviš drugo, a on je na serveru, to sve radi. Do dana današnjeg ta mreža je fenomenalno funkcionira. I onda se razvila Znanje bez granica. Otišli smo u London, pokazali ga, pokazao se kao pravi pogodak i onda sam rekao, ako to imamo rivu koja je za zajednicu, imamo Znanje bez granice koje je strukovno, ajmo se to probati dignuti na najveći mogući nivo, sve to. Samo sam htjela da te prekinem jer tvoja škola je u nekim globalnim razmerama prepoznata kao inovativna škola. I upravo to je bilo, kad smo mi uspjeli tu e-mediku postaviti na taj nivo, ono što nisam danas uspio dovoljno dobro pokazati je taj videoklip što nije funkcionirao, mi smo uspjeli i zakonski, a i kroz edukaciju napraviti prekrasne videokonferencije što je bio jedan dodatak u projektu koji nije bio baš tako uobičajan, pogotovo ne vani, jer zakonski okviri su vani grozomorni, mi smo ovdje to uspjeli, doveli smo predavače iz Amerike video linkom, tako da je to došlo do jedne više razine međunarodne, pa rekao i čak internacionalne. Microsoft je to prepoznao kao interesantan projekt, što mi je jako drago, jer smo s njima jako puno surađivali, on nas je gurao u početku strahovito i uvrstili su nas u 50 inovativnih škola svijeta, što smo bili izuzetno ponosni. Otišli smo u Cape Town, tamo smo predstavili tu školu, ušli u neke druge projekte s njima i tako da je u cijelom ovoj priči je dobro što je to škola u kojoj ima jako puno nastavnika koji želi raditi i svi ovi projekti nisu svi ovi projekti su zajednica, škola i tako dalje. I više sam imao sreće nego pameti. Sve se odvijalo nekim lijepim svojim prirodnim tijekom, sve se to vrtilo.
događalo, raslo, evo sada već imamo 9. godina, ovo sljedeće godine slavimo 10 godina E-medike, 15 godina Rive ove godine. I E-mediku si uspeo, mislim, uspeli ste da napravite te konferencije, uspeli od tog projekta, jedan međunarodni projekat, uključili ste i škole iz Slovenije, Bosne, čak i nekoliko medicinskih škola iz Srbije. Je, pa to je, kažem, to se jednostavno događalo. Mi smo, kad smo napravili, to je bio nacionalni projekt, on je zamisao da povežemo sve zdravstvene škole u Hrvatskoj, da ipak nešto komuniciramo, da radimo u projektu i tako. Kako sam ja već imao kontakte sa Slovencima, nekako je ispalo prirodno da prvo se odmah uključila Ljubljana i to je počelo raditi i onda smo vidjeli da to zbilja lijepo funkcionira. I onda je bilo šteta ne proširiti dobru ideju, ne podijeliti s drugima u regiji. Zašto ne? I onda smo krenuli upravo tu priču, mislim, sve ono što, ja sam profesor, moj habitus je davanje, da li učeniku ili nastavniku, ja moram dijeliti svoje znanje i neke spoznaje. Zašto bi se neko drugi mučio godinama istraživati nešto što smo napravili? Uzmeš tu ideju, podijelimo je i ti radiš. Tako da se dogodilo da je prepoznali su neki ljudi, vaši iz Beograda, iz medicinske škole i ravnateljice su to prepoznali, čak sam ja bio ovdje održati upoznati s time sve. I oni su se uključili. I tako sad je počelo to rasti, svake godine sve više škola, jer to nije samo zdravstvene škole, sad smo mi tu ubacili. Sad su se uključile i škole koje su ne zdravstvene. Uvijek je bitno, imamo pomorske škole, hoteljerske, ekonomske. Važno je da teme u kojima učenici rade, uvijek su učenici fokus, da budu nešto što je vezano u zdravstvu. Ne znam, prva pomoć na moru, pomorci i naši. Pomorci i ovi, ne znam, djeca su radila da li kava šteti zdravlju. Dakle, je uz medicinu, ali je opet neka psihološka. Šira tema, da. Recimo, sad znam da radi neka sportska gimnazija iz Zagreba i dvije medicinske škole rade biciklom do zdravlja. Dakle, to je jako široko, nemamo ono suženi područje, nego stvarno široko. Bitno je da ima neke dodirne točke sa medicinom. A ono što je najvažnije, to druženje, ta smotra, kada se sada sva sreća 4 dana, više ne 3, ti učenici su u centru. To treba vidjeti, kao što je ovo ovdje, vidjeti tu dječicu koja satima prije dolaze, vježbaju, koje unesu toliko te energije, jer oni su zajedno, koristeći sve moguće tehnološka pomagala, mreže, konferencijsku opremu, oni su radili, odlazili jedni kod drugi, napravili tih 10 minuta prezentacije. Kako oni u tome uživaju i kako ćeš ne pustiti, kažem, 28 projekata kad ti gledaš kako ta djeca rade. Mislim, moraš biti oduševljen, da jednostavno ta se priča širi. Ona je već postala sama za sebe, bez obzira na mene, ona će postojati kad ja ne budem radio, očito da će se nastaviti jer već ima dovoljan kvantum ljudi koji to može raditi. Znaš šta bi za kraj voljela da te pitam, taj tvoj entuzijazam koji je stvarno zarazan, kako tako dugo opstaje? Pretpostavljam da nisu ni kod vas u Zadru i uopšte u Hrvatskoj idealni uslovi. Svugdje su isti. Šta te drži, šta drži taj entuzijazam? Ne znam, možda sam bolestan. Nemam pojma, ne znam, uživam. Mislim, svaka borba je dobra, umoriš se, nekada bi sve razbio, potjerao koragu, a onda kad dođeš do finala i kad ti napraviš i kad ti vidiš opipljivo, kažem, kad vidiš tu djecu, kad vidiš te projekte, kad vidiš koliko se toga stvorilo, onda si sretan, imaš i za sebe nešto. To je kao kad ti završi jedna generacija u školi. Ti s njima se mučiš 4 godine, jedino završe i odu negdje u svoj život, sad ih sretneš na ulici. Tako je meni sa projektima. Sretneš te ljude, a ime, znaš kako sad to dobro. To je to.